Je m'inscris dans le livre de records comme étant le plus fort, sans effort. Je suis comme Thor. Génération des drogues et démotivés, assez de force pour continuer, mais pas assez pour arrêter. Trop jeune pour que la nicotine fasse partie de sa routine. Un jeune enfant impuissant pour pas se racheter de sa propre société. Commence à consommer pour se déjeuner. Au début c'est un luxe, après s'il y en a pas il frustre. C'est comme une joke, il consomme du weed, du juicy, puis après il se lève la coke. Je sais pas combien de fois j'ai entendu, c'est ma dernière fois, puis après je le vois encore traîner des rues. C'est comme un cercle vicieux, ceux que je connais, plus il en prend, plus il en veut. J'avoue que je suis pas parfait, mais quand même je fais de mon mieux. Pendant que j'extériorise ma vie avec les hip-hop, y'en a qui vendent leur dernier bien au punch-up. J'ai rien contre, je fais des deals, tu vends tes biens pour presque rien, chill. Pauvre toi en plus, tu penses que t'as du sexe à pile. Intoxiqué, tu peux pas te tenir tranquille. Tu vas sûrement finir roadkill, c'est fini les petites shit faciles. On fait du rap sans cesse on se confesse. Un jour on se lève sans savoir, c'est aujourd'hui que tu crèves. Si j'en rêve, que t'en crèves, devant la mort on se lève. Un jour on se lève sans savoir, c'est aujourd'hui que tu crèves. On fait du rap sans cesse on se confesse. Un jour on se lève sans savoir, c'est aujourd'hui que tu crèves. Si j'en rêve, que t'en crèves, devant la mort on se lève. Un jour on se lève sans savoir, c'est aujourd'hui que tu crèves. J'suis encore le vieux, j'sais pas mais s'écoute, mais j't'écoute lorsqu'on part dans mon bac vino, j'réplique coûte que coûte. On vient de me rappeler que t'as pas encore eu ta leçon, t'as raclé. Tu viens provoquer, me critiquer une autre, tandis ton shit est haché. Dès le premier et le dernier de mes soucis. L'aime c'est ton genre comme l'autre track, j'l'ai pas sauvé story. T'en fais pas, j'prendrai bien soin ton anatomie. En te coupant d'abord cette langue de pute qui permet de dire tant de niaiseries. J'traite pas égo trip, mais parfois j'aime ça faire mal tripper. Les gens qui nous ont toujours oubliés, même ceux qui nous ont toujours reniés. C'est bon pour cette fois, j'vais te laisser aller. Toi comme les fantômes du forum, on sera toujours là pour te hanter. La nuguette, drôle de bête. Il est temps que tu payes ta dette. Tu payes ta dette. Il est temps que tu payes ta dette. Le rap une affaire d'âme blâme, on prie pas, on s'exclame. T'en fais ce que tu veux, une comédie, suspense, un drame. C'est fini le jeu back avant, on niaisait, maintenant on travaille. Y'en a avec 6 mois de job, ils demandent une médaille. Si c'est toi, aille sur mon démon, j'baille sur mon label, t'as pas de bail. Donc bye bye. Plein de rimes, plein d'instru, pas de rimes, tu te sens perdu. Tu cours aux toilettes parce que ce qui te pogne c'est le flux. C'est l'endépendant, tu vises les démos, c'est de ça que tu parles. Moi j'm'envole à Hollywood faire du shit comme chez le Carl. Plein d'effets spéciaux, mais shit c'est thrill. Tu cherches à faire de la business, hey yo, viens qu'on fasse un deal. J'ai vu les pires trucs sous silence, c'est pour ça que je parle pas. Les CB for my last two, c'est pas de la fiction, crois-moi. On rappe tous ensemble pour se réunir encore une fois. Avant que la fin arrive, avant qu'on devienne tous des proies. Tu me fais chier, tu me spots, je vais voir carrément la mafia. Une job bien faite sur ma facture, c'est garanti 6 mois.